Амар сайн, хүндэтэ харагшад! Үнгэрһэн долоон хоногой гол һонинуудтай танилсуулхамнай. Студи соо Намсалма Борбонова. Хүбүүднай ехэ баяртай. Иимэ ехэ һайхан талмайтай болоходоо. Буряадаймнай аймагуудай байдал жэл бүри һайжаржал байнхай. Энэ нааданай хүсөөр үхибүүд үнгэнүүдые, тоонуудые, гэрэй амитадые һанажа абана. Буряад хэлэнэй габшагай һара хахадлаба. Энэ болон бусад һонинууд тухай тодорхойгоор. Буряадаймнай аймагуудта элдэб болбосон түхэлтэй болголгын гүрэнэй тусхай программанууд бэелүүлэгдэһээр. Тэдэнэй тоодо Хурамхаанда замууд шэнэлэгдэнэ. Гадна хүүгэдэй хүгжэлтэдэ туһатай байшангууд, талмайнууд баригдана, һайжаруулагдана. Тодорхойгоор удаадахи сюжедтэ. Халтирха, зунай сагта элһэн соо наадаха тусхай газарнууд, дүүжэн, гар бүмбэгэн талмай, теннис нааданай шэрээ, гадна бэеэ һорихо элдэб хэрэгсэлнүүд шэб шэнээр зурайлдана. Арбагархан жаа үхибүүншье, һургуулиин шабишье, али эжы абанар, юрэ наһатайшье зон зохёогдоһон шэнэ талмай руу ерэжэ наадаха, бэеэ һамааруулха аргатай. Сентябриин эхиндэ уже хүбүүднай уже наадажа эхилээд байгаа. Хүбүүднай ехэ баяртай. Иимэ ехэ һайхан талмайтай болоходоо. Тиигээд лэ эндэмнай юун гэхэб даа, разновозрастной болоно. Нютагтамнай иимэ программаар иимэ талмайнууд, 12 талмай баряабди, юһэн хүдөө ажахын тосхонуудаар, поселенигүүдээр хэгдээд байна, гурбадахи талмай энэ Хурамхаан тосхондомнай хэгдэжэ байна. «Мянган хотониие болбосон түхэлөөр һайжаруулга» гэһэн гүрэнэй программаар энэ шэнэ хүүгэдэй талмай баригдажа бүтэбэ. Гадна Хурамхаанда элдэб болбосон түхэлтэй болголгын гүрэнэй тусхай программанууд бэелүүлэгдэһээр лэ. Тиихэдэ Хурамхаанай хоёрдохи дунда һургуулиин ойро тойронхи харгы шэнэлэгдэжэ, һурагшад, багшанар гэртэхиндэшье амар болобо. Встречаем, встречаем! Харгы асфальт юумэн бии болоод, энэ тротуар юумэн хуу бии болоод байхада ехэ баяртай байнаб, гоё болоо. Түрүүнээ энэ харгыгүй байхадань хабарта, намарта, хуу шабар шорой болоод лэ, иигээд ехээр тамаа хэдэг байгаабди. Энэ һургуулимнай ойро харгыда ойро байна ха юм даа. Тиигээд лэ эгээ түрүүн хүбүүдээ аюулгүй һургуулидань хүргэжэ, энэ шэнэ автобусуудаараа шэнэ һургуулияа хүргэхэ гэжэ түсэб байгаа. Энэ шэнэ һургуули барихада иимэ түрүүшымнай түсэб байгаа, энэ хэрэгнай түргэн бүтэжэ, энэ шэнэ мүнөө харгытай болоод байна. Тиигэжэ «Школьная», «Производственная» гудамжанууд болон «Базарная» гэһэн нарин гудамжада «Унаа тээбэри ба харгы замай хүгжэлтэ» гэһэн гүрэнэй программаар шэнэ харгы бүтэбэ. Тиихэдэ нютаг дээрэ үшөө барилдаанай шэнэ гэр баригдажа, нээлтын баяр үнгэрбэ. Хурамхаанай ажаһуугшадай баярые хубаалдаха бүхы аймагай эдир тамиршад шэнэ гэр соо тэмсэхэеэ суглараа. Инициаторнууд гэхэдэ, энэ ТОС, Хурамхаанай ТОС-ууд энэ эндэ борцовской юрта бария гэжэ шиидхэри табяад, манда иигээд иимэ, ну, энэ ажал эхилээ. Хурамхаан нютагта гүрэнэй программанууд бэелүүлэгдэжэ, харгы замууд шэнэлэгдэнэ, гадна хүүгэдэй хүгжэлтэдэ туһатай байшангууд, талмайнууд баригдана. Тиигэжэ ерэхэ жэлэй туршада нютагай байдал үшөө һайн тала руу хубилха гэжэ найдагдана. Гэрэлма Жигдэлмеева, Нима Раднаев, Буряад ТВ, Хурамхаанай аймагһаа. Бэшүүрэй аймагай Шэбэртын дасанда дабтагдашагүй онсо шухаг барилга эхилэнхэй. Үүдэн сүмэ барилга хадаа түрэл газартаа баяр баясхалангай тэмдэг, мүн баһа жаргалаа олохо харгыгаа бэдэржэ ябагшадта туһа болог гэжэ нютагай һузагшад хамтын оролдолгоор бүтээжэ байна. Ажал зогсолтогүйгөөр үргэлжэлһөөр. Бэшүүрэй аймагай Шэбэртын дасанда үүдэн сүмэ барилгын ажал ябуулагдажал байна. Энэ түсэл нютагай һузагшад шэрээтэ Данзан лама Тугутовтай хамта үүсхээ. Үүдэн сүмэеэ барихада бидэн өөрынгөө нэрэһээ, манай бүлэ, Татьяна Батуевна, минии нүхэр, хуу бүтээгээл даа. Но тиибэшье һаа, манай урихада, манай хэлэхэдэ, бүхы зон баһал өөрынгөө шадахаараа хуу мүнгэ тангаяа һомолһон. Тэрэшье хуу дууһан ороходоо, манай хуу дасандал хуу ороно ха юм даа. Онсо шухаг барилгада үндэһэ һууридань хүсэ шадал үгэдэг нангин шулуунууд болон буддын шажанай нангин шүтөөн мүргэлэй газарнуудһаа асарагдаһан зүйлнүүд оруулагдаа. «Жаргалай олон үүдэнүүд» гэһэн субарга тусхай барилгые шэмэглэхэ юм. Ламанарай тэмдэглэһээр, һүзэгтэн нэгэ газарта суглуулһан буддын шажанай нангин шүтөөнэй зүйлнүүдтэ мүргэжэ, өөртөө болон дүтынгөө зондо шэнэ арга боломжонуудые нээхэ онсо аргатай байха. Манай шаза талаан үнэхээр нээрээ үүдэн сүмэ хэрэгтэйшье болошоод байгаа хаяа. Иимэ бидэ хэрэг толгойдоо мүргөөд лэ ябадаг зон бидэшье мүнөө иимэ эди шэдитэй. Хаана байһан түүхэтэй намнанай ламын ябадал манай иигээд газаамнай иигээд ерэшөөд байжа байха. Этигэхэ хатуу байна даа. Хатуу, харин гэхэдэ ажал бүтэжэ байна. Һайнаар бүтэжэ байна. Үүдэн сүмэ хадаа буддын шажанай бүхы удха шанартай газарнуудтай холбоо бэхижүүлхэ, түсэбүүдые бэелүүлгэдэ этигэл найдабаритай дабтагдашагүй онсо шухаг барилга болоно. Бусад һонинуудһаа. Буряад-ТВ субагай хүдэлмэрилэгшэд угсаатанай медиа һургуулиин мастер-классуудые эдэ үдэрнүүдтэ үнгэргэнэ. Тэдэнэрэй ажалда хэрэгтэй дүй дүршэлөөр, эрдэм мэдэсээр хубаалдаһые манай сюжедтэ харагты. Буряад-ТВ субагай хүдэлмэрилэгшэд хотын 29-дэхи гимназиин долоодохи ангиин һурагшадта сэтгүүлшэдэй ажалтай танилсуулгын мастер-класс үнгэргэбэ. Һурагшад контент зохёожо, тэрэнээ яажа дэлгэрүүлхэб, тэрэниие бүтээлгэдэ зохёомол оюун ухаа яажа хэрэглэхэб, видео буулгахаб гэжэ хөөрэлдөө. Гадна үшөө түүхэ хөөрэлгын шатануудтай танилсаа. Тэгээд журналистнуудшье ерээд, тэгээд Буряад-ТВ-гээ ерээд, манай үхибүүдээр иимэ ажал хэхэдэтнай бидэ ехэ баяртай байнабди. Энэ зуугаад үхибүүдһээ, может, нэгэн хоёр журналист гараха даа, магадгүй гэжэ. Һурагшад өөртөө абаһан мэдэсэнүүдээ саашадаа яажа хэрэглэхэ тухай баяртайгаар хубаалдаба. Мүнөөдэр гоё байгаа, хайшан гээд харуулаа бэ, хайшан гээд снималха видео. Сайн гэһэн залуушуулай хуралдаанда грант бэелүүлгын хэмжээндэ угсаатанай медиа һургуулиин мастер-классууд үнгэргэгдэжэ байна гэжэ һануулнабди. Даша Шархунаев, Туяна Шултунова, Владислав Цыбенов, Буряад-ТВ. Уластамнай буряад хэлэнэй габшагай һарада зорюулагдаһан хэмжээ ябуулганууд үргэлжэлһөөр. «Дашенька» сэсэрлигтэ «Хүхюу фермэ» гэһэн шэрээгэй наадаар мүрысөөн эмхидхэгдэбэ. Наадан ямараар үнгэрөөб гэжэ манай хөөрөөндэ. Евгения Бадмаева «Хүхюу фермэ» гэһэн наада зохёогоод, 3 жэлэй туршада мүрысөө эмхидхэжэ, үхибүүдые нааданай аргаар буряад хэлэндэ һургана. Габшагай һарын хэмжээндэ хотын 23 хүүгэдэй сэсэрлигүүдэй үхибүүд сугларжа, «Хүхюу фермэ» гэжэ шэрээгэй наадаар мүрысэбэ. Тус наадан хотын 111-дэхи хүүгэдэй «Дашенька» сэсэрлигтэ үнгэрбэ. Энэ нааданай хүсөөр үхибүүд үнгэнүүдые, тоонуудые, гэрэй амитадые һанажа абана. Эндэмнай гол геройнууд Баяр ба Аюна болоно. Баяр хүбүүмнай Аюна басагандаа айлшалжа ошоод, хуу үгэнүүдые һанажа абаха ёһотой. Тиигээд лэ тэрэ, юу, шэрээ наадан байна ха юм. Тиигээд тэбхэнсэгээ хаяад, хэды унанаб, тэрэ тэбхэнсэгээр ябана, хэлэнэ үхибүүд. Тиигээд ехэ үхибүүд дуратайгаар наададаг энэ наада. Юуниинь һонин гэхэдэ, бэлэнээр үхибүүд һанажа абана үгэнүүдые. Бэе бэеэ хуу шагнаад, дабтахадань шагнаад, тиигээд һанана. Тус наадан хотын болон уласай сэсэрлигүүдтэ ехэ хүгжэжэ байнхай. Үхибүүд тэрээндэ ехэ дуратай, һонирхоно, дүримынь булта һайн мэдэдэг болоо. Сүлөө сагтаа наадаха арга оложо, яһалхан түрилсэлдэнэ. Иимэ нааданууд үхибүүдтэ хэлэн хүгжөөнэ, буряад хэлэн хүгжөөнэ, эжы абанар баһа һонирхол татана, тиигээд гэртээ хөөрэлдэжэ эхилнэ, иимэ баһа шэрээ дээрэ наадаха наадаар гэжэ һананаб. Тиигээд ондоо хүүгэдэй сэсэрлигтэ ерээд ябахадаа үхибүүд ехээр хүхинэ, тиигээд лэ баһа һонирхол татажа. Энэ нааданда үхибүүдэй дэмжэлсэхэеэ түрэлхидэнь мүн лэ ярилсаа. Ехэ һонирхолтой, наадаха дуратай, хуу тэрэ үнгэ, тоо, үшөө юм лэ, амитадые хуу мэдэхэ болоо буряадаар. Буряад хэлэ, буряад хэлэмнай муушаг, тиигээд мүнөө буряад хэлээ үзэжэ, энэ наадан наадажа, буряад хэлээ заа зуу мэдэдэг болоо. «Хүхюу фермэ» наадан багашуулда зорюулагдаһан наадан, харин буряад хэлэ хүгжөөлгэдэ бага бэшэ нүлөө үзүүлнэ. Тус мүрысөө эмхидхэгшэд хожомоо энэ наада уласай хэмжээндэ гаргаха түсэбтэй. Александр Цыренов, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ. Хүндэтэ харагшад, иигээд дамжуулгамнай дүүрэбэ. Буряад ТВ субагта дахин уулзатараа баяртай.